Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haber kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün de sizlere güzel görüntüler, aşk dolu paylaşımlar sunacağım. Paylaşımlarım sevilerek izlenen, herkes tarafından beğenilen oyuncular Yağmur Öztürk ve sevgilisi Erkan Meriç'ten olacak. Çifte kumrular beraber tatile çıktı. Mutlu görüntüler, yepyeni pozlar geldi. Ben de görüntüleri bir araya toplayıp sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.